Chwng tini chini student rok phai, chwng tini chini tribal welfare ni director bai malaina phaikha. Chwng tini phaima hwnkhe chini stipend scholarship problem ni bagwi chwng phailaimani. Hwnkhe chwng bigoto 3 din dhore, 3 days dhore chwng oro tini phailai tonglaio. Chini student rok belai kheno deprive wngjak obono twiwi. And chini director bai malaikha bo sao norok deprive ta wngdi hinwi. Hwnkhe tak main hinkhe borok sai rohoro kwbangma student, total 23,000 above, 24 something obo hai, 24,000 something student tabuk jora twi scholarship manya kho obo hai sao. Tei bwswk rok somoi nangnai se manani? Khe borok sao within 1 month ni bisingo borok try khainai hin sao tei kho, try khai tongo hin sao tei kho. Hinkhe borok sao tei kisa chini oro department hoite, mane tribal welfare department hoite chini officer chwng rohorkha omo karon chini o lockdown ni karone chwng Delhi o rohor maya wngwi tongkha, a kok sao. Fresh rok, fresh student jara scholarship ni 11,625 jona tabuk jora twi borok aboni twi pending kwlai tongkha. Khe Delhi o borok tabuk jora twi demand khai tongo director ni kok, 28 crore obo hai kahai borok package rang san hwnwi tongo ta. Khe tini tei kisa kok sakha jara Gramin Bank ni jara problem wngwi tongnai rok, Gramin Bank ni problem wngwi tongnai rok khe 750 borok report rikha. O 750 o borok tini chairman, Gramin Bank ni chairman no borok letter already rohorkha hinwi sao. Hwnkhe aroni bisingo jara Gramin Bank ni problem wngwi tongnai rok clarification wng thangani hinwi sao. So, hwnkhe tei kisa sao, website o abo joto ri rijaknai. Gramin Bank ni. Obo hinwi sao. 1 month ni bising maya khe norok bwswk choba rok khaina? 1 month ni bising maya khe to chwng amo decision khlainai, chwng kotor choba phano thangwi mano. Hwnkhe tei kisa chini joint director, chini sir, joint director sir S Sen hinwi, bini phone number chwng twi phaikhe chwng jotono no student no ri rwno. Bo bai phainai next week ni Monday o, bo bai contact khaidi hinwi sao ta. Ani bumung khe Sushant Debbarma. Norok kuno motha identify nai student hisabe? Ha? Tini o jaga phaimani norok student identify na kuno motha hoite? Chwng kuno organization hoite chwng student, only student hoite chwng phai. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ri di, click khlai ri rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.